Ma tā upu e tolu, o le toa sao le atua, ma mea na ala mai ai. Le whanaunga Israelu e, iau tau whaalongolongo mai i le nei upu, o loo whetalai mai ai Jehova ia te o tau. A toa male a inga umana o aveina e ai le nuo ai kupito, o loo whapea mai. Wana o tau lava, ua o iloi a inga uma o le larolangi. O le mele o te whaasalai nai o tau, o noa o tau wanga sala uma. E whewa i whaatasi ea se toa lua, pe ale lotonga tasi i la ua. E tangi ea le leona i le vau, pe ale aise mea wana sae ia. E langona atu e le leo le tama i leona ai lona lua, pe a whai wana le maua se mea. E la vea ea le manulele i le mailei i le lau i le ele, a ua le aise mailei mo ia. E a vae ea le mailei ai le lau i le ele, a ua le maua se mea. E lia e le pui le ai le atu vale ai tangata. E tupu e se malai ai le ai le whaia e Jehova. E le whaia lava se mea e le ali o Jehova, ai whaalia lo na fina ngalo i ana au no perofeta. Ua tangi le leona, po o ai se le fefe. Ua fetalai mai le ali o Jehova, po o ai se le vavalo. Iau tautala ina atu I maota o ase tota, ma maota I le nuo ai kupito. Ma iau tau whapea atu. Iau tau whapato mai I maunga o Samaria. Ma vava ai atu ai vava o te tele o iai. A toa masauanga o iai. A walo o fetalai mai Jehova. La tau te leilo o na whai mea tonu. O e whaputi o la tau maota o mea maua I le saua ma le vete. O le mele o lo whapea mai ai le ali o Jehova. O le ua I tamai e whea lua I o iei le nuu. E ave e sea fo I ia lo malosi ai ate oe. E vetea o maota. O lo whapea mai Jehova. Whapea o na whao e le leo ma moe o alanga e lua. Po se fasitalinga I le ngutu o le leona. E whapea o na lavea ina o le whanaunga Israelu. O e no nofo I Samaria. I le pito moenga. Ma tamaseko fo I le moenga. Iau tau whaalongolongo, ma whailo atu I le a ingo o Iakopo. O lo whapea mai le ali o Jehova, o le atu o au. O le aso te tau I atua ianga sala Israelu ia te ia. O te asi fo I whatawhai taulanga I Peteli. E wawai e se ina fo I nifo o whatawhai taulanga. O na pā ua I lea I le ele. O te taia le fale o le tausanga maalili. A toa ma le fale o le tausanga vevela. Fa umatia fale nifo elefane. E mawai atu fo I o fale te tele. O lo ofeta lai mai a Jehova.